Os ti'n dod i Thailand, paid â colli cyfle fynd i'r Elephant Sanctuary. Mae'n un o pethau mwyaf hudolus nes i eriod yma. Mae'r eliffantod yma wedi achub yn cael gofal da, angariadus ac yn hynod gyfeillgar. Mae bod yn agos at yn hwn yn rhywbeth unigryw, mor arbennig, dwi wir yn meddwl mynd yn ôl a gwneud eto. Ac o ti'n gwybod bod 2 fath o eliffantod, Asiaeth ac Africanaeth, a brith wahaniaeth, mae'r eliffantod Africanaeth yn llawer mwy, mae ganddyn hwn glistiau yn fawr wedi siapio fel cyfyndir Affrica, ac mae'r eliffant Asiaeth yn llai, mae ganddyn hwn glistiau crwn. Ond y gwir, mae nhw i gyd yn anhygoel, rili anhygoel, ac mae'r cysylltiad rhwng hwn a'r bobl sy'n gofalu amdani hwn yn wirioneddol arbennig. Os ti'n hoffi natur, anifeiliad a phrofiadau i'w cofio am byth, stopio nawr. Rho Elephant Sanctuary yn y bucket list. Mae o'n rili werth e. Wneud i ddim difaru, fi'n absolutely sure.